subscribe tha de. So, don atum yo, puja han he. Hala jangthu ming pare harsun, harsun lo kapaso pisi, kamalis lo di. Ajo vang ta kamalis he, malis lo amat non singjam ta dolang pare, lapen aphu so ta sapso do chet le. Keso lok lo yo, school dun longle pin an lo. Netum puja abang lo pulo tangte. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap kimi kardom de ho family. Lapen abangke Akimi Vlogs along kardom de ho. And lapen abangke se chorkli pu yo. Laso vlogs along abang lo pulo tangte di family. Lapen nanglitum hanta nangpaklang ponpo. Lapen lapu hem asor ta keso thangthelo di non abangke me-et jat elo. Lapen abangke he apar nisi hala Saidu atum hem dam ahut abang enjoy pilo di. Koson son ani ho phone kuri rete hedi arni dingpik an lo lasi toh mo stay connect lasi nangthan pon bompo. Ante non abangke akurusar han van-et jat elo lapen akurusar han nangpaklang po de ho. Dah. Na kerem kali chem kali. Ne, yo, pada adap ne, mohor sing apran saya musi. Tip tani chena tu, tai. Chok alu. Oh, laga ke prang. Laga chok tangte lo. Kali amo ke lapusi dui mati halai pak. Oh, lapusi, oh, lapusi do do. Lapu mati marko. Lapu. Oh, chok eh. Lapu ate. Hala lang dokok polo. Chok eh. So, don atum ante, yo, mane, se chorkli, mane di, ningkan isi pen ephoi he. Mane bosang tar chelang lo. E-ok epran abang la-an edet mati. Lasi lo. Pu helo yo kurusar lo. Hala, hala abang. Ini pusi. Kodak pangtang non non, hi pangtang non non, jong pangtang non non, ji pangtang non non. Neto da bada, neto da bani. Hot kedam ni ke, bat kedam ni ke. Nguni ma? Ura. Nguni ma? So, don atum, ante ase abang arkli ajat elo, ya, pui ho, hala abang akurusar lo, non abang arkli ajat elo, masi, yo, avo he, angmi, angmi chuphu thupo, pui alo la, angmi, angmi phutang ete, pipo. Angmi phutang ete, parke, aok thanpo yatpo, pare. Aok chotun an chalo de. Don atum. Lapen abangke stay connect angton ta. So, don atum, ok kangthan thulo yo non abangke. Bahu phul ho de. Oh. Bahu phul. En don atum, ahan chotun an chalo. Non abangke. To, te, nanglang an tha de ho. Ahan itun abang ta avelo. Ne methang amat he. Ase charkli ta, ase nangkarklipi abang ta. Ne nephan lo. Ahan chotun do ning mata. Ne lo. Boya lo yo. Don atum. So, don atum, ante ahan abangke men ejat elo, non abangke aok chon chalo. Don atum, lapen abangke mo last apor si akurusar aphan abangke arju ponpo de ho, koson ani ase karkli hedi. Heno ne mate mesen ne hedi, mo lasi an chotangdet, ajat tangdet si hedi, arju ponpo. Akurusar aphan abang de. En jo la. Uja ta aphu so lok la. Jadi. Ja nangphu so lang ma? Ha? Phu so lang de. Te meme lang ma? Aja. So, don atum te, an cho-et jat-et pen hedi. Non abangke akurusar aphan ta thon unpo pulo, apar abangke ase karkli abang ta koson son ne arjupon nang de. Koson lo ko sabura, ase karkli ya. Ino ma melo. Nangphan di pada ke. Oh, nephan lo tika. Morsing Bey. Morsing. Pada ne si nangkarkli me-o bom. La he. Baba. Thangthe ma? Mepik. Oh. Mepik, lochen ta me-et. Oh. Sok ta me-et, inghoi ta me-et, langthe ta me-et, langpon bukan ta me-et. Oh. Thangthe baba. Oi, oi, oi. Thangthe dei baba. Lake ne si totdun lo buko yo. Nang si totdun lo tiko dak. Ne si totdun lo ko. Lalo. Thangthe baba. Ta, ta. Thangthe. Ne si ke totdun lo ko. Oh. Nang po do ning pulo pulo. Lahelo tiko, lahelo. Ipo do ning pulo ke. Ya. Ne bichar chak ne jam. Ne bichar. So, don atum te, stay connect ho. Lapen, mane ningkan isi pen hedi, ephoi ke se charkli nangkok mati. Kam damin jahat dan juta. So, don atum, jo. Netum puja hane, gakhir adu, di. Amul bo lake. Amul ale. Lapen biscuit jo, puja biscuit chopo di ja. Haja. Biscuit chopo di, ba bang kreng piklo. Keso lok ma. Bahai nini ta keso lo. La apai bang asapso chelo. Kasita. Singjam lake tan jo. O man lo, singjam ta tan pi. Biscuit ta om pune he. Choche. Amul pulo bo lake. Amul taja. To la, om pulo. Aba. Lahane Amul pulo. Amul pulo. Laphan he jo. Amul pulo bo na la anta thek-etlo ma. Oh, oh. Jun me ma. Aja. To biscuit ta om puna. Ani so ke. Pangtang o pule lake di. Ya. Oh, jo. Aphu so bupe lang tin, tang thik lang lake di. Good, good.